Tere head kuulajad, mina olen Janar Soo ja te kuulate podcasti Peavõit. Tänane külaline on inimene, kelle karjäärist on kahtlemata inspiratsiooni saanud mitu põlvkonda sportlasi, kaasa arvatud mina ise. Samas ei ole olnud tema tee tippu sirgjooneline. Sinna mahtus kordi, kus tuli mingis mõttes otsast alustada, taastuda, end üles ehitada ja seda nii füüsiliselt kui vaimselt. Mis tunne on, kui jõuad maailma tugevamasse liigasse, aga su keha paneb sind ikka jälle proovile, kuidas hoida usku ja sihti, kui sind saadavad luumurrud, rebenenud lihased, operatsioonid ja võitlus iseendaga. Ning mida teha siis, kui üks osa sinust ütleb, et nüüd aitab, aga teine ei suuda veel loobuda. Just nendel teemadel hakkame täna rääkima Eesti läbi aegade kõige edukama jalgpalluri Mart Poomiga. Tere tulemast saatesse! Tere tulemast ja aitäh kutsumast! No, mõtlesin pikalt, kuidas siin seda asja alustada ja siis mõtlesin, et räägin ühe sükse loo. Ja lugu on selline, et ma ei tea, ma olin äkki mingi 11-12 ja vanaemal käis ajaleht ja ma käisin seda spordiosa seal alati lugemas. Ja ma väga hästi mäletan, oli üks artikkel või see spordileht seal keskel, 2 lehe keskel oli suur Mart Poomi pilt ja siis olid väikeste joonekestega nagu tõmmatud siis kehapiirkondadesse, kus sa oled vigastada saanud. Ja see pilt oli väga kirju, põhimõtteliselt peaaegu iga kehaosa oli seal ikkagi ära märgitud. Ja minu jaoks oli see justkui nagu esimene kord, kus ma hakkasin nagu vigastusi ja sporti selles mõttes seostama, et see ongi osa spordist. Ja võib-olla siit ongi hea küsida, et millal sina võib-olla nende vigastusi ja siis sporti sel viisil seostama hakkasid, sest noorena ma ei tea, minu jaoks oli vigastus lihtsalt nagu haiget saamine, sest see ju tegelikult mu elu ei seganud, mul ei olnud veel seda sihti ja kui ma selle sihi sain, et ma tahan sportlaseks saada, siis selgelt vigastus ikkagi võttis iga kord hoo maha ja ma ei saanud teha seda, mida ma tahtsin. Aga kuidas sinul need esimesed suhted vigastustega olid või millal sa vigastusi ja sporti niimoodi nagu kokku viima hakkasid? No ma arvan, et ükski sportlane ei mõtle vigastuste peale, kui ta nagu see sporti teeb või eriti kui sa oled noor, siis sulle meeldib see spordiala, millega sa tegeled, sa proovid anda endast parima, aga jah, eks võib-olla, kui mõtlen tagasi oma lapsepõlvele ja kui Tallinna Lõvides võistkonnas ma mängisin ja kui mõelda ka võib-olla treeningtingimustele, et kui väravahina pead seal kooli puitpõrandal hüppama ja isegi kui sul ema õmbleb mingit svammidest küünarnuki ja põlvekaitsmed ja puusakaitsmed, et siis ikkagi neid väiksemaid nagu vopse ja vigastusi saada, aga jah, sellega sa nagu lepid kuidagi ära või nagu harjud ära. Aga eks ta on, pigem on siis noorena nagu ebamugav või mäleta lapsepõlvest ei pole et mingi sõrmemurd, väravahel ikka juhtub või, aga ükskord oli ka väga imelikult, kuidagi hüppasime tõkkeid ja kuidagi niimoodi komistasin, et käsi jäid ise nagu tõkke alla või kuidagi, aga siis oli sõrmemurd, aga pigem jah sellised, et ega olidki need väljakud nii ka, ütleme siis välihooajal, et ei olnud küll kunstmurusid, aga vanad kooliväljakud või et jah, ma ei tea, ma olin ka siuke vibalik, et alati, kui pidid seal väravas nagu hüppama igale poole ja samuti, kui sa lähed nagu üks olukordades ründajale vastu, pead olema julge käed või pea ees vahest isegi, et siis ikka saad neid matse, aga või hoope ja aga jällegi, ma arvan, iga sportlase saatus on erinev, et mõnel on neid rohkem vigast, mõnel vähem, mõnel võib-olla üldse, et aga eks nagu on öeldud ka, et tipptasemel nagu need on väga harvad juhused, ma arvan, et väga paljudel spordialadel, ma arvan, kus sa oled nagu absoluutselt terve ja sul kuskil kohas ei kisu või valuta või et nii ta on. No aga vaatavad sellele, et haiget ikkagi sai, siis mis siin noorena üldse jalgpalli juures hoidis, selles mõttes, et Nõukogude Liidu ajal võib-olla need väljavaated kõige paremad ju ei olnud, ajad olid keerulised ja tõenäoliselt paljud nagu trennikaaslased ju asjaga pooleli jätsid, aga kust sul see drive nagu tuli? Ma arvan, et jällegi see drive, et see oli seotud mitme teguriga, kõigepealt kindlasti meie väga autoriteetne treener Roman Ubakivi, kes siis lõi selle noorte võistkonna Tallinna Lõvid, mis omal ajal ikka oli väga kuulus, et aga ta põhimõtteliselt oligi parimatest Tallinna poistest
moodustatud siis noortevõistkond, kellel Roman pani kohe väga kõva koormuse peale ja tegelikult eks me olime ka ikkagi noortena päris edukad, käisime palju mööda Nõukogude Liitu siis võistlustele, tihti ikkagi oli see endine Leningrad ja Moskva ja olime nagu konkurentsivõimelised sealsete suurklubide ja akadeemiatega. Hiljem siis, kui ka perestroika algas ju esimene võib-olla pallimänguvõistkond, vähemalt mulle nii öeldud, kes siis Eesti NSV-s sai Soome suurele rahvusvahelisele turniirile Helsingi Cup, me võitsime selle 2 aastat järjest nii B kui A juniorite klassi, siis tuli veel, mäletan, see oli 1987 ja siis 88, peale Helsingi Cupile sõitsime kohe edasi Rootsi maailma suurimal noorteturniirile Kotja Cup, kus me jõudsime nagu veerandfinaali ja siis veel 89 oli ju ma ei saa siiamaani aru, kuidas see reis välja aeti, me sõitsime ju lõvidega Dallas Cupile Ameerika Ühendriikidesse, et tolle ajal kõik load pidi käima läbi Moskva, et veel käisime Saksamaal, ühesõnaga jah, et miks ma olin seal, ma arvan, ma olingi tavaliselt olingi ainuke väravaht, ma arvan ka see oli oma natuurist, et selline kohusetundlik, ma tean, et kui mulle loodetakse, ma olin ka veel aasta noorem, ütleme enamus lõvide poistest, et see kohusetundlikkus, loomulikult jalgpall meeldis ja mulle meeldis ka see väravahi amet, et ma olin jah selline ikkagi ka noorena oma vähemalt jalgpalliringkonnas ikkagi pikemat kasvu, pikad käed-jalad, selline vibalik, et ja ei kartnud palli ja mulle meeldis ka see võib-olla vastutus, mis kaasneb selle väravahi ametiga. Ja ma mängisin nagu sinagi siis korvpalli ja vähemalt algklassid ja ilmselt oli ka ikkagi mingi normaalne see, ma arvan, või korralik, kuidas öelda, hand-eye coordination, et palli oskasin püüda ja nagu tahtsin nagu palli püüda. Et ma arvan, mitu tegurit ja tundsin nagu, et see väravahi positsioon võib-olla sobib ka minu iseloomuga, et sa oled küll võistkonna liige või meeskonnas on ju liige, aga nagu väravad sul ikkagi juba, et sa oled natukene ka kuidagi individuaalsportlane selles võistkonnas või tiimis, et sa võid ja pead, võid kätega mängida ja mingid nagu ikkagi eriharjutused ja erinõudmised, et see võib-olla mulle väga meeldis, et jah, sul on vastutus, et sa on nagu see viimane mees seal, kes nagu saab päästa meeskonda, aga jah, et sul on nagu, kui sa teed oma tööd hästi, siis on ka, ma arvan, su see roll ja see tähtsus võib olla päris suur ja läbi selle võib olla mul suur saavutus, vajadus, ma tahtsin võib-olla ka kiitust, võib-olla kodus isa käest seda ei saanud, et siis lootsid, et kui teed teada sooritustega võib-olla treeneri käest, et nagu ikka noorte käib. Aga seal pallis, mulle tundub, et tegelikult ongi nagu 2 positsiooni, kes saavad nagu angelased olla, ühed on need, kes väravaid löövad ja teine on väravavaht, et ülejäänud mängijad platsil justkui nagu teevad oma tööd küll, aga kaovad ära, et miks sinust ründaja näiteks ei saanud või olidki kohe väravas ja kõik? Ja tegelikult ma olingi kohe väravaht, nagu mainis, et algklassides 3 aastat mängisin korvpalli ka samal ajal ja kui siis Martin Reimi isa kadunud Olev Reim käis koos siis lõvide esimese põlvkonna mängija Seppo Wildersoniga minu tolleaegses kooli, siis Tallinna 32. keskkoolis uusi poisse lõvides kutsuma, siis mind algul ma mängisin seal proovitreeningul, pandi meil nagu poisid omavahel mängima, mängisin väljakul, lõin värava ka, ja nagu sain juba sinna sisse treeninggruppi, aga mäletan, et siis veel sama vist seal proovitrenn öeldi, et kuule, aga mine nüüd, Olev Reim ütles, mine väravasse ka, ja tõesti ma ei mäleta, mis ma seal tegin aga midagi ju siis ma ikkagi püüdsin seal või tõrjusin, et kohe esimene siis ametlik lõvide trenn, ma olin kohe väravaht ja ega ma ei olnud selline nagu vaidleja ka, et nõustusin ja just meeldis ka, et jäingi kohe väravasse. Okei, aga millal sa esimest korda võib-olla mõistsid, et nagu profi jalgpallur on täiesti reaalne nagu asi, mille poole püüelda ja mis sinust saada võiks, et kas see oli mingi niisugune protsess, mille tulemusel sa siis selle tõdemuseni jõudsid või oli mingi kindel hetk su karjääris, kus sa olid nagu okei, nüüd tegin selle ära, et nüüd enam tagasi pole mõtet vaadata? Jah, ütleme,
päris, kui mõelda jällegi oma lapsepõlvele, et ma ikkagi olin nõukogude aja laps, siis oli nagu raske selliseid konkreetseid eesmärke seada noore sportlasena, sest jah, Nõukogude Liidu koondisesse jõuda või profimängijaks kuhugile Venemaa või Nõukogude Liidu avarustesse kuskil, kuna Eesti NSV-s ei olnud sellisel tasemel meeskonda või võistkonda, oli väga raske seada neid eesmärke, et pigem mõtlesin ka, et ma annan iga trenn, iga mäng ennast parima, samal ajal tahtsin hästi õppida ja pöörasin nagu tähelepanu ka haridusele, et ma teadsin, et see on tähtis, seda ka võib-olla kodus rõhutati, et kool peab korras olema, et ju ma enda kiitus võin öelda, lõpetasin kuldmedaliga keskkooli ja läksin edasi Tallinna Tehnikaülikoolis majandust õppima, et ma arvan ikkagi, et see oma karjäärile tagasi mõeldes Eesti taasiseseisvumine tuli viimasel hetkel või väga õigel hetkel, et kui me 1991 siis saime esimest korda mängida Eesti koondisega siis ametliku maavõistluse Sloveenia vastu, ma olin kohe väravas ja sa said juba, savas ju kõik piirid ja jällegi Eesti jalgpalliliit võeti taas FIFA liikmeks või me olime ka ennem sõda, aga siis jälle me liikme staatus nagu taastati, siis sa said juba tõesti, ma arvan, mitte ainult unistada, said seada eesmärke, et kui sa oled ikkagi piisaval tasemel, siis on nagu kõik uksed ja aknad valla, et sa sõltub kõige rohkem sinust, et sa võid ka nagu mõelda nagu siis profimängija karjäärile piiri taga. Aga kui tuleme siis selle podcasti nagu peateema juurde ka, et mis võib-olla esimesed sellised tagasilöögid, mida sa nagu reaalselt mäletad mingite vigastuste näost või kui vana sa olid, kui need asjad juhtusid ja kuidas need tol hetkel mõjusid? Jah, kui jällegi korra veel lapsepõlvest, siis ikka mäletad, et olid vahepeal ikka tulid kas need mingid traumad ja kas siis lihasega venitused või tavaliselt ikkagi väravahil ja mul läbi kui karjääri mõelda on olnud kontaktvigastused, aga tollel oli Tõnismäel oli see spordidispanser kuidagi või selline, kus see tihti siis määrati nagu elektriravi oli tol ajal moes ja see ikka palju käidud ja kodus siis ka ema tohterdas, siis tehti mingid viinakompresse ja asju, nagu tol ajal oli kombeks ja määriti, ma ei tea, mis salviga või aga jah, proovis nagu ravida, aga need mälestused olid, sai seal dispanseris või seal nagu jah, käidud päris palju ja ikka, kui mingi juhtub, hoiad külma peal, aga võib-olla jah, esimesed nagu traumad või operatsioon, ma mäletan ka, oli siis see oligi tegelikult 1991, kui oli juba väga, ütleme, sellised ärevad ajad, ennem siis 20. augustit, kui me nagu päriselt taasiseseisvusime ja kui mõelda, oli üldse selline segane aeg, et jah, ma mängisin ju oma meesteklassi esimesed mängud 1989 Tallinna Sport, siis, kes võttis osa Nõukogude Liidu teisest liigast, kui suhted Eesti ja teiste Balti riikide ja Moskva vahel nagu halvenesid, siis me 1990 Balti riigid enam ei võtnud osa NSV Liidu meistrivõistlustest ja moodustati Balti liiga, aga see liiga oli ainult üks hooaeg, et finantsraskused ja klubid olid ju nii nõrgad ja kõik oli see ütleme, algusasi, et see liiga lõppes ka ära ja olimegi lõvidest, me olime nagu välja kasvanud. Roman Ubakivi proovis oma kontaktidega nagu siis aidata poisse nagu välismaale Soome pigem ja mäletangi, et siis mulgi oli kaks varianti või kaks klubi Soomes tundsid huvi, oli Kontu palloseura ja Kuopio palloseura. Kuopio palloseura oli siis, Kups oli Soome kõrligas. Ma käisin kuidagi jällegi, kõik need load ju käisid ka läbi Moskva veel. Me ei olnud veel iseseisev riik päriselt ja vaba ja siis käisin seal proovimas 1991 kevadel, see oli päris pikalt, siis sain nagu klubi oli huvitatud ja ma mäletan, ma pidin tulema tagasi Eestisse ja mängisin Tallinna Flora eest, aga Flora oli tol ajal Eesti mitte meistriliigas, vaid esiliigas, ja Aivar Pohlak juhtis seda klubi juba, aga ma nii kaua pidin ootama siis töö või luba või nagu seda luba, et üldse mängida, nagu siis siirdub mängima Soome Eestis, mängisin Floras ja üks esimene vigas, mäletan, et lõpuks see suve alguses tuli see luba,
Moskvast ja ma mäletan, et Aivar vist või Flora ostis ka need juba laevapileti pidin Soome sõitma, aga päev varem oli meil Maarjamäel esiliiga mäng Kopli Dünamoga ja seal ühes olukorras, üks olukord, ma läksingi käed ees ja nagu proovisin nagu ründele vastu minna, jäin hiljaks ja tema jalg siis tabas mu nägu või lõuapiirkonda ja lõualuu läks katki, et see on nagu üks esimese, just jällegi selline sportlase on esimene välisklubi, nüüd lõpuks sa saad loa, et sul on veel laevapiletid järgmine päev, pead sõitma Soome. No tol ajal ikka oli väga kõva see sõna, et Soome küll liigasse ja et see oli nagu päris suur šokk ja no ikkagi ka tõsine vigastus, kui sa saad putsaga nagu näkku, et lõualuud katki, mäletan jah, sõit traumapunkti Mustamäele kiirabi haiglasse ja jällegi tol ajal oli see päris, kuidas ma ütlen, valulik protseduur, et kui pannakse sul need lõualuud mingid traatidega kinni, tänapäeval kindlasti on nagu parem see tehnoloogia ja see oli nagu päris karm valu, ma mäletan algul ja sa ei saa süüa nagu enne läbi kõrre imeda, et jah, see on nagu esimene selline tõsisem vigastus, mis mul nagu meeles, just jällegi see ajastus oli nagu omamoodi kehvad, jällegi mõtled tagantjärgi, et miks ma pidin mängima seda mängu veel Flora eest, nagu ikka nagu noorena tahad mängida või aidata meeskonda ja meeldis jalgpall, et loomulikult tagantjärgi tarkusena mõttetu risk, kui sul oli juba teada, et sa lähed Soome, sul on välisklubi leping ootel ja nii edasi. Et see ja sama suvi ma mäletan, et ma taastut ära sellest kuu aega on sul need klambrid suus ja siis hakkad suvel vaikselt trenni tegema ja läks kohe nagu menisk esimene, mis nõudis ka juba operatsiooni ja jällegi see oli siis üks esimesi artroskoopilisi operatsioone Eestis, et selle minust 5 Eesti arstides õppisid Kaidu Meitern ja need Soome kolleegide käest ja ma ei mäleta, kui ilmselt käiski üks Soome arst, ortopeed käis siin tegemas neid operatsioone ja kuidagi millegi pärast oli mingi kliinik oli seal vanas Kiirovi kalurikohloosis, et seal käisin operatsioonil. Põhimõtteliselt läkski 91 suvi, mäletan, et sain lõualuusta paranesin ja siis kohe operatsioonil, see oli mu esimene operatsioon. No päris karm ja kohe hakkaski huvitama, et kui nüüd tagantjärgi mõtled, et kumb see emotsioon nagu hullem siis oli, kas see, lõualuu, eks ole, juba ütlesid, et on väga valulik nagu nii, see löök on valus, see parandamine on valus ja see pärast taastumine on valus, aga kumb nagu selles mõttes valusam oli, et vaimselt ka ikkagi, ütlesid ka, et välisklubi leping olemas, juba põhimõtteliselt üks jalg laeva peal ja siis siuke pauk, et kumbast nagu raskem nagu välja, füüsiliselt ma mõtlen nii, et sa paraned ju lõppkokkuvõttes ikkagi ära, aga see mingisugune okas sellest õnnetusest jääb ikka hinge, just sellest ajastusest. No ikka jääb jah, et tavaliselt ikkagi jah, see võtab aega, kui võtab, et tavaliselt me kõik ju keha rakud taas toodavad iseennast ja lõpuks sa ikkagi kuidagi organism ja sa paraned, aga jah, vaimselt võib olla tihti keerulisem ja mäletangi, et see 1991 jäigi mul siis Soome minemata, aga õnneks nagu me hakkasimegi ju mängima siis 91 juba ka koondisega, nad hoidsid ikkagi ilmselt veel kontakti või mul pilku peal, et ma sain 92 siis Soome Koope Palloseurasse, aga jah, neid ütleme selliseid rumalaid või tagantjärgi mõttetuid vigastusi, kus oleks võinud hoida, tuli ju veel, kas või see kurikuulus mäng Iron Maideniga siin showmäng Tallinnas. Jah, tõesti, neid õnnetusi sul juhtus, aga kuidas siis seal, tulen ikkagi selle esimese lõualuu muru juurde tagasi ja siis hiljem see meniski otsa, et kuidas siis ikkagi üks noor sportlane nagu sellest just nagu vaimselt nagu välja ronib, et sa juba Ubakivi mainisid, aga kas sul oli veel keegi selline mentor või eeskuju või inimene, kellelt midagi küsida, kes võib-olla, ma ei tea, mingis mõttes sarnases olukorras on või pidid nagu ise mingisuguse lahenduse enda peas välja mõtlema? No ma arvan, kindlasti oli palju abi spordipsühholoogilt Irene Kalvetilt, kellega ma hakkasingi, ma arvan, koostööd tegema võib-olla paar aastat varem. Ma arvan siis, kui ma kuskil 17 või 18, kui ma hakkasin mängima Tallinna spordis, siis nagu juba NSV Liidu teist liigat meeste klassi nagu.
et kindlasti jutuajamised ja kohtumised temaga, ta soovitas tollel mingit kirjandust või sellist eneseabi, ma ei tea, kas raamatu või asju, mis tollel üldse saada oli, neid väga vähe. Ma arvan, aitas kaasa ka, et kui sul on, kuna ma olin, tol ajal olin Tallinna Tehnikaülikooli majandusteaduskonna üliõpilane esimese kursusel, siis ma ei saa praegu oma, kuidas öelda, sportlase karjäärile palju tähelepanu pöörata või rõhka, aga ma saan vaimselt ennast harida või arendada. Mäletan näiteks kas või see suvi, et mõtlesin, inglise keel oli mul, ma arvan, tasemel tolle aja kohta, aga et pärast, kui oli see lõuaelu vigastus, ma läksin nagu sinna suve, meil on suvila oli vanematel Tornimäel seal Klooga ranna lähedal või Laulasmaa lähedal. Siis ma vaatasin, et seal on mingi Klooga rannas oli mingi suvel nagu mingi nädalane või 2 nädala inglise keele nagu intensiivkursus. Ma panen sinna kirja, et rattaga sõita sinna hommikul ja õppida inglise keelt, saada midagi arendada ennast paremaks, on inglise keele oskus näiteks sellega, et võib-olla ongi selline soovitus siis proovida leida mõni muu eesmärk või ala või mida arendada või väga mäletan ka terve oma karjääri tegelikult, kui mul oli lõualuuga, aga ma saan mingid asju saan ikka teha, jõudu saan teha näiteks, on sa ei tohi ilmselt joostavad põrutab, aga või sul on kogu aeg ma mõtlesin, ma arvan, kui mul oli nüüd palju vigastusi ka, et kui mul on nüüd mingi jalavigastus, aga ülakeha keskkohta ma saan ikka arendada, võib-olla ongi teha see tükkideks, kas või nagu oma organism või keha ja et ongi, kas sa saad midagi õppida juurde, vaimselt arendada või siis mingit muud kehaosa, sest ma arvan, väga palju spordialades sa pead olemagi atleet ja peadki olema kõike kehaosi on sul vaja tegelikult, pead kõige rohkem, võib-olla siis ongi see, et tuleb nagu tegevust ikkagi leida, et kui jääd midagi sinna mõtlema ja ootama, et ma ei tea, lihtsalt ära paraneks, et tõenäoliselt siis auku astumine võib ikkagi päris järsku olla, et aga kui kogu aeg mingi tegevus leiad, isegi kui see ei ole sport, aga et sul ei oleks võib-olla liiga palju aega seal just kindlasti, et see oleks minu soovitus, leia mingeid uusi, mis sind käivitab, mingeid uusi eesmärke, uusi viise või asju, kui sa saad ennast paremaks treenida, õppida, arendada, et eriti kui sul oli näiteks kas see lõualuu vigastus, et ma ju ma sain palju asju teha, et selles mõttes et aga ma oma eriala ma ei saa või väravas ei saa olla, jalgpalli ei saa mängida, joosta ei saa hüpata, aga mingeid muid asju ei teha ja et sellepärast ma nagu alati ka Eestis, ma arvan, vähemalt jalgpallurite ja ma arvan ka teiste sportlastele, Eesti on nii väike riik ja ega see kui sa profisportlane Eestis, väga keeruline oma tulevikku ära kindlustada ja see karjäär võib olla väga lühike, siis ma alati soovitan, et ikkagi ka oma näitel ma näen, see võib olla raske ja nõuab tohutult pingutust ja võib-olla väheseid uneöid või paljudest asjad loobumist, aga sul on võimalik, ma arvan, ka nagu õppida samal ajal, et sul oleks tõesti millele toetuda, kui su karjäär lõpeb ja võib-olla vahest lõpeb varem, kui sa ise loodad seda. Täitsa võimalik, jah. Aga väga huvitas see, et nimetasid, et sul juba 16-17 aastaselt tekkis siis spordipsühholoog, kellega asja arutada, et kuidas nagu see juhtus, et isegi nagu täna minu meelest Eestis on see spordipsühholoogia osa, meil on paar head tegijad siin, aga see on ikkagi selline vast enam mitte tabuteema loodetavasti, aga väga palju sellest ikkagi ei räägita ja mina lõpetasin oma karjääri 8 aastat tagasi, ma selles mõttes ei teadnud, et on olemas sellised inimesed üldse, et kuidas sina siis tollel ajal veel selle inimesega niimoodi kokku jõudsid? Jah, tollel ajal veel vähem neid spordipsühholoogia, ma ei täpselt ei mäleta, aga võib-olla eksin, võib-olla mitte, aga võib-olla ma arvan, et Aivar Pohlak kuidagi soovitas või kontakt oli, aga ma ei ole päris kindel, mis kontakti kaudu, aga jah, et ma arvan, sa pead leidma inimese ja ma olin õnnelik, meil tekkis nagu hea klapp Irenega ja kas ta oli vist, Irene oli vist suusatajatega kuidagi või jõudis see info, ma ei tea, et ta oli nagu sportlastega tegelenud, ta ei olnud nagu
minu arust õppinud nagu spordipsühholoog, tal oli nagu kogemus sportlastega töötamast ja vahest aitab lihtsaltki selline rääkimine ja teine inimene nagu aitab sul psühholoog siis oma pead nagu korrastada, selgemaks saada, eesmärkide püstitamine, samuti ma võib-olla tundsin, et võtsin nagu liiga palju asju hinge, selline ka pingete maandamine ja selline enesekindluse tõstmine, seal on nii palju asju, kuidas see keskendumine, visualiseerimine, sellised väga palju asju, mis nagu on seotud, ma arvan, selle psühholoogiaga ja et kus saab nagu abi, et seda ma proovisin terve karjääri jooksul, olid ka Inglismaal, mul nagu vedas, et mitmes klubis, kus ma mängisin, oli nagu spordipsühholoog, aga loomulikult kuna see mind huvitas ja ma tundsin ühel hetkel, see aitab mind, et eriti ongi see väravaipositsioon, kus on see suur vastutus ja ka võib-olla oma iseloomust, et ma ei tahtnud, mul oli see saavutusvajadus ja ma ei tahtnud kuidagi meeskonda alt vedada, võib-olla paningi ise endale liiga palju pingeid, siis ma tundsin, ma pean sellega tegelema, see aitab mind, see aitab olla edukam, saada selle pingetega ja vastutusega hakkama ja siis ma ise ka väga palju nagu tegelesin sellega, tol ajal siis kuulasin neid kassette, mingid kus aitasid siin nagu pingeid maandada või keskenduda, selliseid enesesisestus või ka, ütleme, kassetid, raamatud, Inglismaal oli võib-olla seda kirjandust rohkem inglise keeles, et see mind huvitas nagu, et see on nagu tegelikult nagu ju ka meie keha treenimine, et kui sa tahad, et su vaim saab tugevamaks, sa pead ka sellega järjepidevalt tegelema, see mental training, nagu inglise keeles räägitakse. Jah, aga rääkimine ju Eesti mehe jaoks ei ole selline enda avamine ikkagi oma nii-öelda nõrkustest rääkimine kellegi teisega veel mingi naisterahvaga võib-olla, see ei ole kuigi tavapärane, et väga paljud Eesti edukad sportlased on ikkagi vähemalt meessportlased, siuksed hambad ristis, kõigest ise läbi vennad ja võib-olla siis tulevikus peavad nagu seda lõivu maksma, aga ikkagi huvitab, et kuidas ma saan aru, et sa nagu võtsidki selle kohe omaks, klapp tekkis ja olid avatud või oledki selline hästi avatud jutumees alati olnud? Ma ei ole nagu mingi suur jutumees, aga ma arvan, terve karjääri olnud open-minded küll, et avatud meelega, et ma olen nagu alati mõelnud, et kui see aitab mind 1% kasvõi, siis ma olen valmis seda ära kasutama, proovima, et võib-olla mõnel ei sobi, aga kui sa ei proovi siis sa ei saagi teada, et see on nagu tähtis, et proovi leida lahendusi, et lõpuks, mida kõrgemal tasemel sa mängid, need marginaalid on nii väiksed, kui sa saad nagu ennast paremaks ja tänapäeval on veel rohkem neid eri coach'e ja ma ei tea, lifestyle coach'id ja psühholoogid, ega kui mina mängisin, minu ajal ei olnud mingid nutritionist või nagu toitu, on sleep coach'id, kuidas une parandada, neid on nii palju tänapäeval, et päris tipud, ma arvan, nagu Cristiano Ronaldo, miks ta ongi nii kaua tipus olnud ja maailma üks tuntumaid sportlasi, ma arvan, tema on üks musta näide, tema ka, ma arvan, väga, väga open-minded olnud oma terve karjääri ja ta on kohe avanud seda, et kui palju ta teeb see tööd või LeBron James on ju, et olla nii kaua ja nii kõrgel tipus. Ja, sellega täitsa nõus jah, et tuleb kõiki võimalusi kasutada, aga eks mingis enda karjääril tagasi vaadates ka nagu see rääkimine, mul läks ikkagi isegi pärast karjääri lõppu ja 5-6 aastat enne, kui ma nagu kellegile nagu rääkisin seda, mis nagu minu sees üldse toimub, et seda sammu teha kuidagi väga raske oli, ega mul neid häid näiteid ka olnud. Aga lõpuks, kui selle ära tegid, siis said aru küll, et oleks pidanud juba ammu asjaga tegelema. Aga sinu vigastuste ajalugu on ikkagi Eesti sportlaste seas, nagu juba alguses mainisin, üks kirjumaid ja võib-olla ka raskemaid, aga äkki oskad välja tuua, alustame siis füüsiliselt kõige raskemast vigastusest? Jah, ütleme ongi, et kui mul on olnud 13 operatsiooni, et see on nagu tõesti väga palju, aga mul on olnud ka palju ebaõnne ja eks võib-olla mõlema põlvega, kui sul esimene operatsioon, mis peaks olema ka tavaline meniski operatsioon läheb nässu ja sul nagu
tekib ka siis veremürgitus või mis on nagu tõsine asi, et kas või üks raskemaid siis mu esimene Inglismaa klubi Portsmouthis, see oli siis 1994, mäletan, et sain põlve jällegi löögi, mängisin Portsmouthi veel duublias, sain löögi vastu põlve, algul seal, tol ajal oli üldse ka Inglismaal, mäletan see medical pool oli väga suhteliselt ikkagi algel, seal ikka oli see see pidi olema nagu tahtmehe sündroom. Valikut vist oli ka seal. Kuidas? Et selles mõttes seal valikut oli ka. Ja, et seal oligi, et umbes, et visiot ka, et natuke jääb peale ja come on, et ei ole midagi, läheb edasi. No põhimõtteliselt oligi, et ma mäletan lihtsalt, kui mõelda tagant järgi, ega klubi ei olnudki või see visio tol ajaks ei tehtudki nagu korralik uuringut seal, isegi Portsmouthis oli Inglismaa esiliiga. Ma mäletan, ma tulin sügisel Eesti koondisesse, lasin siin nagu Eesti arstidel üle vaadata ja siin öeldi, kuulge, sul on nagu menisk katki, et sul on vaja opereerida tegelikult, et ega see menisk ei lähe niisama terveks. Siis oli meil Itaaliaga mäng meil, MM-valikmäng vist oli ja siis mõtlesin, et jälle sobivalt, et siin on aeg, et teeme ära, et ma mängin ära ja jällegi tagant räägime võib-olla, et ikka miinuspooled kärsitu oli natukene päriselt, aga mul oli nagu juba hakkas väikselt frustratsioon tekkima, et ma tundsin, et Inglismaal öeldi, et ei ole pane midagi, et läheb edasi, aga ma ütlesin nagu mitu kuud juba põlv, segab juba ja väga valus, et saab mingeid asju teha ja kellel on olnud meniski vigastus ühel hetkel, ta hakkab nagu põlv plokki minema. Ongi tunned nagu põlv nagu läheb, kangestub või ei lähe liigu edasi, et hakkab tõsiselt segama. Ja siis oligi, et kaua sa neid valuvaigisteid võtad, ja me leppisime kokku, et tavai teen Eestis või ma ei mäleta täpselt, kas klubi andis nõusolek või kas ma üldse rääkisin, ma ütlesin, ma teen, et siin öeldi, et teeme see artroskoopi ära, et kui kõik läheb hästi, oled umbes 3-4 nädala pärast tagasi. Pärast Itaalia mängu tegingi siis siin operatsiooni, siis oli siis Meremeeste haiglas siis seal nüüd on vist Merimetsa, siis öeldi millegi pärast Meremeeste või aga mäletan, et see oli ka üks esimesi, oli ikkagi varajane, neid artroskoopiaid ei olnud palju tehtud, aga mäletan ka, et see kui operatsioonis ajal, et siis ei anda siin põlve enam magama, et sul tehakse kohalik tuimestus ja põhimõtteliselt võid vaadata, kuidas sul põlve opereeritakse. See tundus üldse väga suur ruum ja ma ei tea, inimesi sagis seal ja mis juhtuski, ma sain mingisuguse haigla pisiku ilmselt kuidagi, täielik ebaõnn, ja kui lendasin Inglismaale, jõuan Londonisse ja sealt tuldi vastu, põllu nagu arbuusis, tehtigi uuringud, et umbes veremürgitus. Ja sellega veel omamoodi jante, kui läksin Inglismaal arsti juurde, kuidas ette, siis samal hetkel hakkas tulekahju seal haiglas ja mind evakueeriti põhimõtteliselt umbes. Aga jah, et see oli nagu tõsine värk, et pärast seda ebaõnnestunud operatsiooni Tallinnas mul tegelikult see nõudis veel 2 operatsiooni ja mul ei saadudki järgmise, kõigepealt pandigi kohe siis erahaiglasse kuhugi mind, et sul on põlv nagu, et kuule, et see, kui nüüd see on päris jama asi, et sa põlv ei hakka liikumagi, et voolikud sisse, hakatakse seda puhastama, aga sul samal ajal nagu et selili ja kogu aeg põlv on nagu sellise masina peal, et kõverdab ja sirutab. Ja mäletan, et tolle see kriuksus ka, sa ei saa magada ja see oli ikka julm ja siis sa oled nagu seal esimene kord oli minu arust nädal haiglas, et ja kui see tehti lõikus ja prooviti puhastada seda ja siis sain koju ja loodad, et on juba kõik hakkad nagu taastuma vaikselt ja 2-3 nädala pärast saime aru, et põlv ei lähe nagu paremaks, et uued proovid ja asjad ja uuesti haiglasse 3. kord ja siis oli ikka küll ja ütleme, üks setback nagu lõpuks olingi vist 6-8 kuud olin väljas sellega, et taastuda sellest. Aga võib-olla veel sarnane asi mul teise põlvega oli siis esimene operatsioon, meniskoperatsioon ei õnnestunud Inglismaal, aga võib-olla üks ka valusamaid kindlasti oli ka see viimane suur vigastus, kui ma olin Watfordis ja õla peale kukkusin siis, kui läksin väravahi alast välja palli klaarima ja lõin peaga palli ära ja nagu nüüd võib-olla hiljutisel nägid, kui Karl Jakobein või korvpalliski jääd pukki ja siis sa kuidagi lendad veel kõrgemale ja
kaob korraks orientatsioon ära ja kui sa väga kõrgelt kukud nagu otse õla peale, siis läksid mul nagu kõik õlasidemed, põhimõtteliselt nagu õlg oli siin rinna peal ripus, et see oli, mäletan, et see operatsioon ja kui ma ärkasin pärast operatsiooni, et see valu nagu, see on nagu esimest korda, kui mul anti nagu morfiumi nagu, et tõesti sa küsid, et palun helistad seal kella öösel, et no see oli üks julmemaid valu, kuna sul pannakse mingid nagu algul pannakse poldid nagu ja ilmselt see ongi, et see nagu võõrkeha on sul ja sellega oli veel, et loomulikult sa tuled teadusele peale esimest suurt lõikust ja siis oled ka nagu uhke vend, et ei, ma ei lase siin, sinna tuuakse see, kuidas öelda, pissipott või ja ma ikka lähen seal koos selle voolikute ja sellega tilgutiga lähen ikka tualetti korralikult ja siis jõuan tualetti, jõuan oma asja ära teha, hakkan nagu korralik poiss ikka käsi pesema ja siis mäletan, pilt läheb ära ja siis järgmine kord tõused püsti, siis vaatad, oled kuskil seal, lebad seal WC põrandal ja siis õnneks oli jällegi mingi nöör oli su käe juures ja no siis tagantjärgi mõeldi ka, et tõmbad seda ja siis tuled, arstid jooksevad kohale, siis uuesti saadetakse sind ruttu, et sinna pilti tegema. Aga õnneks ma kukkusin nagu või minestasin nagu täpselt nagu diagonaalis. Et seal oli, mäletan, dušinurk või duši segisti, et kui oleks selle õla, mis mul just opereeriti, oleks täitsa veel sodiks kukkuda, et aga et ütleme jah, et see operatsioon ja sealt võttis nagu väga kaua oli see mingi jääkottidega magad ja valuvaigist ja see oli üks valusamaid tõesti, et millest nagu taastuda, et no ja mingis mõttes võin saastuda, mul on 3 korda põlveristad sidet siis vahetatud ja just see ärkamise moment on ikka väga ränk, esiteks sa oled ju seal mingi maa ja taeva vahel ka natuke, mul on kuidagi meeles, et mäletan, kell oli täpselt mu ees ja mulle tundus, et see aeg ei liigu, et ma olin juba nuppu vajutanud, et palun tulge nagu aidake ja seal üritasin mingi silmi pilgutada ja siis see sekundi seier kuidagi seisab ja ei tule ja tõesti siuke tunne nagu põleks lihtsalt sees midagi, et see on päris karm, aga need mõlemad tegelikult lood tunduvad, ega nad ka mentaalselt kõige nagu kergemad ei olnud, eriti see esimene, see põlvesaaga, kas veel on nagu mingisuguseid vigastusi, mis just nagu vaimselt on nagu ikka korralikult nagu paigast ära löönud selle asja ja võib-olla pannud mõtlema, et mis asja ma teen, Ja võib-olla see esimene oligi tõesti, kui sulle öeldakse, et kuule, et see asi on tõsine, et kas üldse nagu käima hakkad või nagu põlv, et on ju selle oledki 2 nädalat, sul on põlv nagu selili ja masina peal liigub seal ja pannakse kohe, ma ei tea, mida sinna põlve, üks voolik läheb sisse ja teine tuleb välja, et see oli kindlasti ja et pidin veel minema haiglasse, jälle 2 nädalat esimest korda Inglismaal üksi seal kuskil haiglas, ma ei tea, et oli keeruline kui see õlatrauma või mul teise põlvega, kus Inglismaal operatsiooni õnnestunud ja sa üritad kogu aeg tagasi tulla, olid juba väljakul, aga jälle põlve paiste või valu ja ei saa meeskonna, algul ju nagu see sammud on ja sa oled üksi, mida saad, kas alustad basseinis, siis oled seal ratta peal, jõusaalid muidu kogu aeg, taastusharjutused, mingi eriharjutus füsioga, lõpuks sa saad nagu visioga õue juba, hakkad mingeid asju tegema, jookse, mingeid väikseid kergemaid suunamuutushüppe, siis hakkad võib-olla väravatreeniga lihtsalt lööb sulle kätte, aga kui jälle tagasi ja tagasi löögid, see nagu võtab ikkagi vaimselt läbi ja see venib, et kui sa näed, et sul on väike progress, isegi väike pidev, siis see kindlasti aitab kaasa. Aga et võib-olla ka üks tagantjärgi, mis nagu üks valusamaid ka oli katsi see Iron Maideniga, kui ma sain nagu põse sarnaluu läks katki ja kubeme vigastus, et kuigi ta oli väga valulik, aga et see lõpuks ma suutsin nagu peale operatsiooni ikkagi kiiresti tagasi tulla, küll pidin mängima nagu spetsiaalse kaitsmega terve hooaja ja oli nagu muidu lihtsalt valus ka juba võib-olla selles mõttes nagu uhkuse pihta, et selle üle visati kõvasti nalja, et selle vigastus, aga et neid on olnud, aga ma arvan, need põlvejamad, et kui on nagu ikkagi sa loodad ja kellel on nagu meniski operatsioon olnud ja läinud hästi, siis see ongi, öeldakse ju see taastumisaeg ja kui sul ei ole mingeid komplikatsioone, on tulnud isegi 3 nädala tagasi, aga tavaliselt öeldakse 4-6 nädalat. Tean isegi kossumehed isegi nädalaga tulnud platsile tagasi, et eks seal oleneb, kas seal lõigatakse või... Kui palju lõigatakse, kus kohast on ju, kas välimine või sisemine menisk ja millist tükki ja kui palju, aga et... Üldiselt ikkagi lihtne peaks olema. Peaks lihtne ja siis ongi just see veel, et ka teine kord ju tegelikult mul oli käsil väga hea hooaeg Sunderlandis,
see oli 2004-2005 hooaeg, kus me pärast võitsimegi Championshipi ja tõusime uuesti Premier Liigasse, ma mängisin hooaja alguse väga hästi ja juhtisime ja siis tekkis selline, hakkas jällegi, põlv hakkas nagu minema plokki ja ma ei saanud enam edasi mängida selle meniski vigastusega, just peatreeneriga Mick McCarthy oli siis Sunderlandi peatreener või et vaatasime, et selline graafik, et okei, et jõulude ajal on alati Inglismaal palju mänge, et teeme ennem seda ära, et jõuan ilusti taastuda, kui tuleb see tihe mängude graafika jõulude paiku ja siis kui ei lähe nii ja siis ka jällegi algul hakatakse juba, ma olin siis ka, mis 32-33 ja hakatakse vaatama su vigastuste ajalugu, tagantjärgi jällegi öeldakse, kuule, aga sul ongi juba põlved nii kulunud juba, et kuule, kas nii ongi, aga ma ei suutnud leppida sellega, et hakatakse umbes rääkima, sul on kõhred kulunud ja põlved läbi juba, et kuule, et mul oligi tunne, midagi ei olnud nagu see, et võis ju ka, ikka juhtub, alati on ju tegelikult risk, kui sul operatsioon tehakse, lõigatakse sind lahti ja midagi tehakse seal sees, et sa ei saa kunagi anda 100% garantiid ja siis lõpuks mäletangi, et otsisid jälle igalt poolt abi, käisin ka, surusin klubi ja mul on vaja second opinioni ja käisime Londonis mingi põlvespetsialist, tehti küll pilte asju, aga alati ka need pildid ei näita kõik, nende näiteks meniski vigastusega, et ja aga iga kord paned jälle koormust põlve paiste valulik, ei paindu või mingid asjad ja siis mäletan, helistan Erki Noolele, et tal oli siis tema see ihuarsti doktor Jontšev, sakslane ja siis kuidagi sain nagu Sunderlandi nõusse, ma ütlesin, ei, mul on vaja veel kellegi kolmandat või et ma ei saa niimoodi, et ma pean kellegi juurde veel minema, üle vaatama, siis sõitsingi Saksamaale ja tema tegi seal, tema erakliinikus tehti jällegi uuringud ja asjad ja ta ütles, et kuule, et aga sul see ju ei ole nagu ikkagi, ongi meniski rebend veel, pole korralik lõigatud. No muidugi ma olin nii närvis seal ja helistin kohe klubisse, aga siis tehti seal siis Saksamaal teine operatsioon, aga kui mu põlv oligi juba nii palju vatti saanud ja ma olin aga kogu aeg üritanud tagasi tulla ja pannud tohutult juba sellele, ütleme, kuidas öelda, koormust, siis anti ka ikka tollal ka esimesed need kõhre mingid süstid või selline õli või mingid, anti 6 süsti kaasa, et kuule, et sa pead nagu pärast oppi, et see aitab sul taastuda ja seda põlve nagu seda isegi parandada. No libestid põhimõtteliselt sisse. Ta votti või ja et 6-nädalane kuur, et üks süst sööke nädalas, et siis pärast süsti 24-48 tundi ei tohi koormust anda, aga muidu ta peaks aitama jällegi, et muidu teatavasti kõhr ise ei taastu niisama. Ja läksin tagasi, peale teist hoppi Saksamaal, jälle näen lõpuks päikesekiirt, et tundsin, hakkas nagu progress pihta, päevast päeva, nädalast jälle paremaks. Ja esimesed süstid ka okei, mäletan, et juba hooaja lõpus tegin väljakul trenni treeneriga ja ootasin nii väga, et suvel on jälle koondise mängud, et vähemalt saan oma Eestisse tulla ja mängida. Ja ma ei mäleta, kas oli 3., 4. süst või 5. süst. Ennem ära sõitu lasin süsti teha, täpselt planeerisin, siis sõidupäevad, trenni ei ole, et saan sõita Eestisse ja maandud Tallinnas ja siis vaatad jälle, parem põlv on nüüd nagu arbuus. No siis oli küll, siis sõitsin jällegi otse Mustamäele, helistasin juba siin Mihkel Marnale, et kuule, selline lugu on ja siis kui Mihkel vaatas, ütles, oligi jällegi mingi ja nüüd ma sain süstist, sellest, mis tehakse põlve, sellest olin kuidagi, ma ei teagi, kas ei puhastatud korralikult, kujutad see ette, Inglismaa nagu profiklubis, et arst, et nagu, või olen ma nii tundlik, ma ei tea, aga ongi see, et olin süstis, saan mingi bakteri ja sama asi, 3. kord, siis oli ka, mäletan, seal Mustamäel, siis pandi ka jälle seal masinalle ja siis mõtlesin, et küll, kuidas see võimalik on nagu, et nagu selline lops ja siis oligi, kui sul tullakse, me tõusime Sunderlandiga see hooaeg kõrgliigasse, Premier League'i ja siis antakse sul suvel umbes teada veel, et kuule, et jah, et aga sul on aastalepingut, et kuule, aga me sinuga enam nagu ei arvesta, et me ei usu, et sa nagu tuled sellest välja, et eks ta võtab korraks nagu küll nagu mõtlema, jah. Aga sa mõned korrad juba seda Iron Maideni mängu maininud ka, aga küsin siis nii, et nagu kui see pauk seal juhtus, et mis need esimesed mõtted olid, et kas nagu, et ai või et
mis asjaga ma nüüd hakkama sain. Ma arvan, esimene olen küll, sa oled nagu šokis, et mäletan, et õnneks selle hea üritus või showmängul oli ka koondise tollearne arst doktor Gunnar Männik, ta jooksis väljakule ja ma vist sain nagu, kuna palju sarnas ilmselt käib pearingi, aga siis sa mõtledki algul, sa arvad, et see lihtsalt see põse sarnaluu on nagu tõsisem, aga kui siis pärast tuleb välja, et sul oli nagu su kubeme vigastus ja oli palju nagu tõsisem, mis nõusis operatsiooni. No siis on nagu jah, see on nagu valdab see šokk, kuidas öelda, siis ma ei oskagi, ongi šokis, sa oled nagu, et millega ma nüüd hakkama sain, oli mul seda vaja, sa hakkad mõtlema, issa, ma pean nüüd ju, pidin ka paari päeva pärast hakkad PO ettevalmistustaabis, et ma pean nüüd ju peatreenerile helistama ja klubisse helistama, ja sa mõtled ju, ma olin nagu tegelikult mingi heategevusmängus Iron Maideni nagu see kõik kokku, siis oled nagu jah, see on nagu siis füüsiline valu, hingeline valu, no ütlesengi, see on nagu selline nagu ka siis lõpuks veel häbi ka häbi tunne ka nagu põhimõtteliselt, et mõtled, kui loll sa oled või rumal, sa ei mõtle, et et alati oled olnud heategevusmäng, muidugi kui sa lähed mängima, mäletangi, ma olin ju väravat, aga ma vigastada sain, ma panin nagu neid, ma olin terve suve lõhkunud siin niimoodi trenni teha, olin nagu elu parimas füüsilises vormis, tegime siin Jaanus Veskaga kergustreeneriga mingi eratrenni, ma jõudsin nagu põhimõtteliselt teha lõike ründesse ja tagasi väravasse, ja oligi ju, vigastus juhtus sel hetkel, kui ma olin rünnakul ja lõin peaga värava, ja kui mina juba lõin palli ära ja hakkasin alla maanduma, siis tema väravat tuli rusikatega ja põlvega alles üles, ja siis oligi see põmm nagu vastasjõud kontakt, et no siis sa mõtled küll, et siis ma pidin nagu, ma ei julgenud nagu peatreener helista, mäletan, helistasin nagu visuaale, et kuule, et jah, mul juhtus siuke äpardus või nagu, et sa siis küsib, et oota, kuidas sa vigastada said ja mismoodi kelle vastu ja no jah, et siis oli ja ma ütlesin, et siis jõuad et loomulikult visuaalis räägib peatreenerist, jõuad sinna esimest päeva nagu treeningi väljakule, boom, come to my office, ma teadsin juba, mis sealt tuleb, et aga no tõenäoliselt treener oli algul pahane ja sa enne ütlesid ka, et selle üle tehti nalja ka, et kumbad sinu meelest nagu lihtsam taluda oli, kas seda treeneri viha tõenäoliselt oli nagu ühekordne selline plahvatus, aga meeskonnakaaslased, ma arvan, aasisid nagu tõenäoliselt mõni veel tänaseni, kui kuskil kohtud, tuletab meelde. No nüüd meenutad isegi seda, et just käisin tegelikult mingi mõned nädalad tagasi Taabis, Taabi County kutsus oli väga tore, nagu oli paar õhtut nagu fännidega kohtumine ja tolle ajal ka tegelikult see on ju ka me Taabi County ise ka, ta ei, nagu avalikult ei rääkinud sellest, see oli niisugune ka, kuidas üks, ma võin julgelt öelda, üks tolle hetke klubi üks tähtsam mängijad saab niisuguse vigastuse sellisel hetkel ja ega ma proovisin ka ju alguses, mäletan esimesed päevad, sul on need pliip-testid ja proovisin algul treenida, mõtlesin, mis ikka ei ole ju tõsine, et ma pead ära kannatama selle valu oma lollise. See on elu kõige valusam jooks, see pliit, pärast nagu sülitasin ja kusesin verd nagu põhimõtteliselt, aga ma ei andnud alla, mäletan seda jooksumine elu sees, nagu mõtlesin ainult Rocki peale, kus ta seal filmi peale ja olin nagu, mul vist oli teine tulemus, aga see oli väga valus jooks, aga mäletangi, et läksime Hispaania laagrisse veel edasi ja proovid iga päev ikkagi trennida, aga lõpuks läks valu nii suur ja siis saadeti mind poole laagri pealt tagasi Inglismaale, siis tehti see operatsioon, aga jah, siis muidugi need toredad füsiod need tulid nagu pullivennad ka, need teadsid, et kui sul on sellises strateegilises kohas operatsioon tehtud ja või kõhupiirkonnad, siis peale oppi kõige üks valusad asju, kui sa hakkad naerma, ja need tulevad meelega ja või naerma, see on nagu täitsa inglased ja mis oligi siis sügisel oli BBC-s on niisugune saade, ma ei tea, kas siiamaani oli Question of Sport, kus oli nagu kaks võistkonda ka niisugune nagu meelelahutussaade, seal sportlasi oli, muusikuid, tuntuid ühiskonnategelasi, poliitikuid, siis oligi, üks küsimus oli, pandi nagu minu foto Taabi County särgis ja siis Iron Maideni pilt, mis on selle kahe lühist. et see sai nagu üle riikliku kõlapinda. Aga pull ongi see, et kuna klubi ei rääkinud sellest, hoidis selles saladuses ja ma algul, kui ajakirjanikud käisid ka vaatasid seal esimesed trennid, et ma nagu väljakul ja teen kaasa, siis väga paljudel fännidel oli see, kui ma nüüd käisin Taabis neid vanu aegu meenutamas, oli see, läks väga peale, oli väga lõbus nagu kõigil, aga loomulikult kutid aasisid ikka ka ja et jah.
ja ikkagi jõudis BBC-sse see. Eks ta jah, päris hea lugu igatahes. Aga nüüd mul siukene küsimus, kuna ma ise kuhugi ikkagi väga nagu kõrgele ei jõudnud spordiga, siis ma olen alati mõelnud, et kas nagu tipus, ikkagi täitsa tipus olles on vigastustega mingis mõttes lihtsam toime tulla kui sellise mitte enam nagu noorsportlasega, noore ikkagi sportlasena, kes alles pürgib tippu. No ma just mõtlen seda, et esiteks Premier League'is olles tõenäoliselt mingi pangakontol juba midagi on toetavat, ka mainisid, et see meditsiini pool veel vähemalt alguses seal nagu nii ei olnud, aga ikkagi see tugisüsteem on parem, noorena, eriti veel sinu ajal siin nagu oli see ikkagi, ma kujutan ette, nagu raskem. No siin nagu kindlasti, ma mainisin, tehti viinakompresse ja ma ei tea, mida pandi kapsikammi soojendus, kui lihase valu oli ja mida kätte saadet vahenditega oligi, läksid, heal juhul said elektriravi määrati või mingi magnetravi, et loomulikult aeg on isegi, kui mina mängisin Inglismaal ja ma rääkisime Portsmouthis, see oli 94-95 esiliigas ja mõelda nüüd on ikka see väga-väga professionaalne ja seal on ju nii suured rahad mängus, see kogu taustajõud ja visuaalsi on nii palju, nüüd ongi ju tippklubid, nad reisivad ju 2 bussiga, üks on staffi oma, on ju, et kindlasti võimalused, aga tolle ajal mäletan nagu Taabiski jällegi üks ei olnud, oli meil ka millest üks visio, oli üks massöör, arst, on ju, kes ei olnud ka iga päev kohal, on ju, et kas mõtlen ühele tõsisemale sõrmevigastusele, kus jällegi ma nagu näiteks otsisin abi tutvuste kaudu, näiteks Antiniemi väga tuntud Soome väravat minu ajal pikalt mängis Glasgow Rangers, hiljem mängis ka Fulham ja Soome koondises ja on praegusel minu arust Soome koondis väratreener. Ja siis ma kuulsin, et tal oli ka nagu sõrmevigastus, ma teadsin, et Glasgow's on üks väga hea sõrmespetsialist, on ju. Ja siis nagu tema kaudu sain selle kontakti, et see ongi nagu ma proovisin, kui sul ikkagi sa näed, et sa ei saa paremaks, proovisin, otsisin leida nagu kontakte või võimalusi, et kas saada see second opinion või leida mingi muu lahendus, et tänapäeval interneti ajastul ja ma arvan, et see on veel palju laiem, aga jah, et ka ütleme minu ajal, minust ka veel siiamaani on üle maailma on juba võrgustik, kes on mingid nagu tippspetsialistid, ka näiteks kui ma olin Arsenalis, saadeti mingis põlveoperatsioone tegema Prantsusmaal ja sa rääkisid Ristati sidemest tol ajal, kui mina mängis, olid parimad spetsialistid Ameerika Ühendriikides, on ju, suure Premier League klubid tihti saatsidki ACL-i, kui oli mängijatel on ju vigastus, saadeti opereerima Ameerika Ühendriikides ja seal tehti ka võib-olla taastusravi, et ikka on, et see jah, et tänapäeval kindlasti võimalused ja see ka ütleme võimalus, aga ma arvan ka see info, mis parimad spetsialistid on palju suurem. Aga ma mõtlen võib-olla just seda aspekti ka, et nagu vaimseteks noorena võib vigastus tunduda, et just kui su karjääril nüüd, ma ei jõuagi enam mitte kuhugi, aga olles juba sinu näitel seal Premier League'is, tegelikult ju üldiselt sportlased, kes kuhugi nii kaugele jõuavad, neid viib kõige kaugemal see, et nad tahavad alati olla parimad, eks, ja selles mõttes ka seal olles see vigastus tõenäoliselt on selge takistus sellele parima versiooni jõudmisele. Aga just nagu, ma ei tea, sul on hea võrrelda, et sa juba noorena said nagu vigastusi ja said vigastusi ka kõrgel mängides, et kas nagu vaimselt tundsid mingisugused vahet või tegelikult sinu nagu mentaliteet mingist hetkest enam ei muutunud ja vigastus oli igal juhul nagu raske ja ei olegi mingisugust vahet, kas ma olin seal Premier League'is või mängisin siin lõvides kuskil? Jah, et ma arvan, me paljud oleme, ma ka, et sul nagu sa tahad olla ju, et sa oled nagu, sul kuskilt ei valuta või, aga see on peaaegu võimatu, või et sa tahad olla vaimselt ja füüsiliselt nagu parimas konditsioonis, mis võimalik, et siis sa tunned ennast hästi, nagu ikka, sul on nagu enesekindel ja kõik oled vormis ja oled hästi valmistunud ja midagi ei sega, et see on nagu lihtsam, kui sul on, muidugi ma olen väga palju mänginud, valuga segab, aga see võtab ju tohutult energiat, sa pead võtma või mingi valu vaista, ikkagi sa tead, ikkagi mingi liigutus sul segab, sa saad, kui sul mängu sees sa adrenaliin ja sa saad sellest üle, aga ma arvan, see nõuab ikkagi vaimuenergiat ja kui sul iga päev treeningud midagi segab, et see on nagu selline pidev selline võitlus ja selline hambad ristis panek, et
aga sa harjud ära sellega, aga jah, et ma arvan, et see, kuidas öelda noorsportlastele või kus on vigastus, väga tähtis ongi ikkagi see enda mentaalne valmisolek või selline vaimne tugevus isegi ma ütleks. Et lõpus küll, kuna mul oli palju operatsioone, ma teadsin, et ma tulen sellest välja. Jah, et mul ei olnud ka võib-olla, kui isegi ma ei saa öelda, et see viimane õlaoperatsioon öeldi, et on nagu see, et ainult selle pärast ma pidin lõpetama. Tegelikult ma võitlesin ka nii kaua ja tegin nii palju neid taastusravihärjutusi või tegin kõik, mis enda võimuses. Mul arst ütles, jah, sa võid mängida, aga sul väike risk jääb, aga mul lõpuks oli sel hetkel, et kuna leping lõppes Watfordis, ma olin 37 juba ja tuli pakkumine, et kuule, et kas sa ei taha tulla Arsenali abi väratreeneriks, ja siis ma võtsin ümber, aga ma arvan, et tulles tagasi jutuga, et ma arvan, et alati või peaaegu alati sa suudad ja see on võimalik tulla tagasi, aga kui sa annad nagu alla sellele kohe või kuidas öelda, see, näiteks ma võin toon näite, peale operatsiooni kui ka põlveoperatsiooni, ma teed silma lahti, su see mindset peab olema, ma mõtlesin, tõesti nagu terminaal, I'll be back. Kogu aeg, I'll be back, sa kogu aeg sisestad endale. Kui sa hakkad, loomulikult sul tuleb, mul tuli nagu raskemaid, mustemaid päevi, kas seda hakkad kahtlema või kui ma rääkisin, kui sa ei lähe paremaks aga ma järgmine päev leiad jälle jõu, kuule, ma pean helistama sinna või uurima seda või suruma füsiot või teeme veel pilte või midagi muud, mida et uurida, et see I'll be back, et see, ma tulen tagasi, ma olen sellest üle esimeses päevas, kui sa teedki selle peale opilaud ja silmad lahti, sul peab olema see mentaliteet, ma arvan, siis sa suudad nagu enamuses vigast, ma usun, välja tulla ja lõpus, kuna mul oli tõesti võib-olla keskmises kindlasti rohkem neid vigastusi või neid just ka võib-olla ebaõnnetute neid operatsioone, nii palju, ma teadsin, et kui ma olen selle juba läbi teinud, ma suudan seda, et võtku see aega, kui palju ma suudan uuesti tippu jõuda, et mul oli nagu siht silge ees ja mis on väga tähtis, nagu ka terve sportlasena, sul peab olema tugev rutiini taluvus, eriti ma ütlen, kui sa pead seda, see on väga rutiinne töö, on ju, vigastusest taastumine. Ja, seda küll, jah, ma arvan ka, et see ei taha ju kellelegi vigastust, aga mingis mõttes selline sunnitud paus ja mingi, näiteks terve saamise nimel pingutamine ka noorsportlasele, vigastus ei ole mingis mõttes ju kasulik, aga tegelikult see protsess, mis sa selle vigastusest taastumiseks läbid, ma arvan, jällegi enda näitel arvasin enne, et olen kõva trennimees, tuli esimene ACL-i rebend 19-aastaselt ja siis sain aru, et mis see trenni tegemine päriselt tähendab ja kui tagasi tulin, siis polnudki kunagi nii hästi nagu korvpalli mänginud ja ma usun, et ilma selle vigastuseta ei oleks ma ka saanud üldsegi, lõpuks ma Eesti meistriliigas vist 8 aastat olin, millest 5 olin vigastatud, keegi ei oleks mind hoidnud seal just, aga ma arvan, et tänu sellele ühele aastale, mis ma seal alguses nagu õppisingi trenni tegema ja rutiini päriselt taluma ja nagu sain aru, mis see tähendab. Aga sa oled ju väravaht ka ja sul on näopiirkonnas palju neid vigastusi olnud ja sõna otseses mõttes julgesid iga kord uuesti ikkagi pea ees nagu sisse lennata. Et kus see nagu jõud või julgus tuleb, et kas on mingisugused vaimsed harjutused nagu konkreetsed, mida sa selle jaoks teinud oled või see on jällegi see sama võib-olla hirm meeskonnakaaslasi alt vedada, mille sa ka enne mainisid, et sa ei tahtnud see patuoinas olla ja see nagu nii-öelda pea ees sind vette viskas? Jah, see on hea küsimus ja kindlasti see on pärast tõsisest vigast taastum, ma arvan, enam sportlase võib olla selline mental block või see võib olla alateadlikult, sa hoiad ennast tagasi, aga see ongi jällegi, sellega sa pead tööd tegema, see võtab kindlasti aega, aga siin on nagu väga tähtis või soovitan on nagu visualiseerimine, et sa pead kõigepealt oma vaimusilmas nägema, et sa ei kõhkle, sa oled samamoodi julge, lähed sinna olukorda nagu täiega sisse, et tihti ju tegelikult ka need kontaktvigastused tekivad siis, kui ma korraks murdosa sekundi kõhkled või kas ma lähen või ei lähe. Et see on jällegi selline, ma arvan, visualiseerimine, teine, mis mind aitas kindlasti sisest enese, kuidas öelda, aforismid või see enesekõne, sisekõne. See on ka
aga selle pead jällegi järjepealt tegelema, et jah, et sa ei saagi oodata võib-olla, et kohe oled nüüd valmis samamoodi, aga samm-sammult treeningutel, ma arvan, tähtis ka koostöö treeneriga, sa hakkad vaikselt algul, võib-olla ei ole neid kontakti olukordi looda treeningutel, siis kas kui sa teed väikses grupis või teistega, et okei, poolkontakt või mingid kaitse, ma ei tea, kasutad mingid pehmeid asju või näiteks, noh. Ja lõpuks see täiskontaktis on ka samm-sammult, aga see ongi nii väljakul kui ka väga palju peab sportlane enda peas tegema, sellega tegelema, ongi see visualiseerimine, ma olen nüüd terve ja sellega ma mäletan jällegi vigastus põlve sellest, kui sa suudad nagu neid hästi visualiseerida, ma juba, noh, ma tegid nagu mingi võis minna pool tundi, sul tekib see kogemus ja sa hakkad nagu keharakud tunnetama, et sa teed neid tõrjeid või asju või treeningut juba nagu oma vaimus ilmas, et see on ju tegelikult tehtud teaduslikult selge, see ka aitab ju tegelikult kogu seda taastusprotsessi, kui ka kui sa lähed tagasi siis oma igapäevasse tegevusse või seda ala mängu või võistlusele, et siis aitab sul nagu olla tagasi, nagu sa ennem olid. Aga kas sul mõnikord kogu nende jantide juures oli tunne ka, et sa nagu enam ei viitsi või ei jaksa või ei taha või ei olnud nagu kordagi nagu mingid rasked momendid ja korraks võib-olla see mõte tuli, aga mingit sellist perioodi, ütleme, ma ei tea, mis nädalaid võib-olla või nädala kas või kestis, kus sa olid nagu tõesti nagu mõtlesid, et kas nüüd nagu äkki peaks lõpetama või mitte? Ma ei usu, nädalad kindlasti mitte, eks mingid muusti päev, aga ma ei tea, mul no ikkagi kui sa oledki vigastunud mängija, see on ju profimängija, see on su töö, esiteks, kui sa oled vigastunud mängija, sa teadki, sa pead olema kõige varem raporteerima sinna treeningväljakule, sest füsiodel on siis ennem, kui terved mängijad tuled sinuga aega natuke tegeleda, vaadatakse üle jälle, pannakse päevaplaan paika, harjutused, asjad, mida sa teed, et pead kell 9 olema seal, sa pead minema kohale, et okei, aga loomulikult sa mõtled, ma mäletan, võin ühe loo veel rääkida, et oligi see jällegi Sunderlandis, kui esimest põlvevigast, ma olin nagu, rääkisime rutiinide alusest, ma olin ka vahest nagu mõtlesin, et okei, visuotis tee 3 seeriat, mingi 25, mäletan, mingi põlve, tee mingi palliga seal vastu seina, erinevalt külged ja põlve, mingi pool kükka asju hakata. Ma tegin 4, mõtlesin, ma teen nagu rutem ja siis ma olen suutnud taastusharjutustega lõpuks mingid väljaasted mulle andis, tegin klõks, üks päev käis jõusaalis lihtsalt see reie lähendaja. Ma kujutan see ette, ma tegin, aga jällegi mõtled, et ongi, et sa pead tegelikult, öeldakse küll, et 1 või 2, aga ma tegin vist liiga palju rohkem, mõtlesin jällegi, aga ilmselt jällegi see tekkis sellega, et see venis, see paranemine, mõtlesin, ma pean rohkem ja rohkem ja rohkem, aga tegelikult puhkus on põhimõtteliselt sama tähtis. Puhkus on ka sama tähtis, see oli jällegi väga valus õppetund, ma sain jõusaalis mingi süütu mingi taastusharjutustega põhimõtteliselt oma keha raskusega väljaasteid või mingid, ma tegin liiga palju ja mul käis lõks, tuli veel mingi setback mingi 6 aega, et aga siis sa mõtled küll nagu, täiesti lõpet, aga ma ei mäleta, loomulikult oli, aga ongi, sul on vaja ma arvan, et ise pead olema vaimselt väga tugev, väga tähtis, et ka sul on keegi, ütleme, tugisüsteem ja mul oli siis pere, mul oli naine juba 2 esimest poega sündisid Inglismaal, et pere, et see kindlasti nagu mul aitas nagu tohutult kaasa, et sul ongi vaja siis ikkagi mingi aeg mõtted mujale, ja võin öelda nagu ka hea treener tunneb, et mäletan, et mind üks kord Taabis, kui mul oli üks randmevigastus ja oli vaja teada, et operatsioon ja jällegi, et siis Jim Smith peadri ütles, kuule, Mart, mine võta paar päeva, sõida Hispaaniasse perega ja võta ka vabaks ja kui mul, mäletan ka Sunderland, kui see jama juhtus, ma ütlesin ka pika nädalavahetuse, rääkis visio või mingi mõistlik visio ütleb ka siis, kuule, et nad saad aru, et see on pead ise vigastus, et vahest on ka võtta vaja pause, mine teise keskkonda ole kas või korraks eemal, et ka sellised aitavad, aga kindlasti peretoetus või sul oma lähedaste või see tugisüsteem, et nemad on väga olulised, ma arvan, iga sportlasele, kui ta tuleb nagu raskest vigastusest tagasi. No ja selleks, et neid vabu päevi nii-öelda saada, kas või treeneri soovitused, selleks pead ikkagi ise need välja ka teenima ja sinu puhul see kunagi ju tegelikult probleem ei olnud. Aga vahelduseks
nüüd Tarbit juba just mainisid ka, siis mul ikkagi üks positiivsem küsimus ka, et mis tunne on väravvahina lüüa värav siis oma endise koduklubi vastu, kes mingil hetkel sind enam ei vajanud ja siis see niimoodi siukses otsustaval hetkel ikkagi ära ka põrutada. Päris äge tunne vist. Jah, see oli selline, kuidas öelda, once in a lifetime moment või et nagu unenäos või põhimõtteliselt tead, eks võib-olla iga väraht on unistanud korra värad löömist, aga mäletan, et see nagu kõik toimis nagu aegluubis ja ilus ajastus, ma põhimõtteliselt hakkasin keskjoonelt jooksma ja siis kui mängisin Sunderlandi eest Derby County esimest korda Bright Parkil vana koduklubi staadioni esimest korda tagasi ja õnnestus ilusti see kõrge hüpe ja peaga löök, et jah, see ongi nagu kuidagi aeg jääb seisma, ma ei oskagi öelda, aga siis vist korraks käed viskasin taeva poole ja siis tuli nagu meelde, et kuule, et kus ma olen, et see nii suur respekt oli nagu Derby fännide vastu, et siis printisin tagasi oma värava poole, et see tegelikult on videos päris näljakas vaadata, et Sunderlandi mängijad ka mõned peas kinni, siis üritavad mind taga ajada või mulle kaela hüpata ja sagata. Ja see, ma ise üritan praegu mõelda ja natuke ei ole sporti teinud selles olukorda, panna endal tuleb natuke külmavärinad peale, et tegelikult päris võimas ja, aga mis üldse nagu tunne siis on, kui kohalik siis Inglismaa meedia sinust ikkagi räägib kui ühest parimast väravvaist nagu Premier League'is, kuidas selles olukorras jalad maas hoida ja mitte seda oma tööeetikat nagu kaotada, et mingis mõttes ju I made it, on ju, et võiks ju neid nädalavahetusi rohkem võtta, aga kuidas just suuta ikkagi nagu siis oma sihis kinni hoida või see siht võib-olla ongi nagu see ikkagi märksõna seal, et peab siit kuskil kõrgel olema ja see kogu aeg silme ees. No ma arvan, et see oli nagu minu puhul lihtne, et jällegi võib-olla kust ma tulen, ma lapsepõlv või pere, et mul oli, nagu ma rääkisin ennem, see tohutu selline saavutus või ka vajadus, tunnustusvajadus, mida ma kodust ei saanud, et ma olingi pigem ma ikkagi kõhklesin oma võimetes alati või selline ei olnud nagu super enesekindel tüüp, on ju, et ma pidin nagu saama, ma sain selle enesekindluse tööga, mul ei vaja teha ära need omad kordused, asjad ja siis läbi edukate mängude, on ju. Ja loomulikult ka hiljem siis, kui ma vaimse treeninguga, on ju, aga pideva, aga see jah, et ma arvan, et esiteks juba Derby County's meil oli väga karm peatreener Jim Smith, kellel oli teemalt oli ülikeeruline saada kiitust nagu Roman Lubakiviltki, on ju, kui said väravahina, on ju, et tema arvas, et kõik pallid on püütavad ja võetavad ja et sa pead igale pallile tsenderisele välja tulema nagu umbes, et ja samuti, kui mina mängisin oli mul veel lisapinge või stress tööloa saaga, et sul võis olla 3-aastane leping, aga tööluba anti sulle ainult aastaks ja sa pidid mängima 75% esindusvõistkonna mängudest, et ma nagu ma teadsin, ma pean mängima, pean olema kogu aeg tipptasemel ja häid, et ma saaks uuesti mängida ja saaksin jätkata üldse Inglismaal. Ja võib-olla ka see, et natuke jällegi oma võib-olla iseloomust või karakterist ma ei ole nagu, võib-olla mitte kunagi ei olnud nagu päris rahul, ma alati mõtlesin, ma saan veel paremini või seda või toda või natukene siit ja sealt, et see ei olnud nagu kogu aeg mõtlesin, ma pean nagu ka ma tulen Eestist, nagu mida paljud ei teadnudki, et arvasid ikka tol ajal ka, et mingi suur Russia või Nõukogude Liit või kui ei eksisteerinudki, aga ikkagi väga raske seleta, ma nagu, et tõestama, mul oli siuke, ma pean nagu tulen sellest, Eesti ei ole jalkariik, mul oli see nagu mentaliteet, ma pean iga päev olema oma otsesest konkurendist number 2 ja 3 parem, et saada mängima, tõestama, et ma väärin kohta nagu seal Premier League'is, ja mul oli seda väga raske nagu muuta ja võib-olla see oligi mul tugevus tegelikult, aga ma mäletan, et ka kas või Derby County's, kui sa ütlesidki ja üks aasta mind tõesti oli OL lõpus seal, mäletan, kas seal Opta nagu seal statistika või data rankingus seal valiti mingi, kas meil 4. või 3.-4. Premier League väravat, nagu statistis öeldi ka, et kuule, et isegi väratreen buumi, et sa ei pea nagu iga päev nii palju lisa tegema või nagu come on, relax või
enjoy või noh, aga ma ei suutnud seda, see oli mu iseloom, ma ei saanud kordagi, ma läksin isegi nagu trenni läksid, ma tundsin, ma pean olema treeniks ka vaimselt valmis niimoodi, et ma nagu põhimõtteliselt nagu noh, trenn on nagu mäng mulle, et ma vihkasin, kui pall läks väravasse, see peabki olema selline nagu suhtumine, sellepärast ma ei tahtnud kunagi kui treeningul, et mulle ei meeldi, et näiteks harjutuse sees, et mul on pallid väravas, pallid värava kõrval, see on püha, sinna ei tohi pall minna, noh. Et see oli võib-olla selle tagantjärgi sa mõtled võib-olla, et see suhtumine kindlasti aitas mul kaasa, et üha rohkem ja kas nende vigastustest tagasi tulla mulle, et see nagu järele andmatus, aga võib-olla jällegi see mõtled sellele, et nüüd et sa ei suutnud nagu kuidagi seda hetke võib-olla nii palju nautida, võib-olla kui oleks tahtnud või oleks pidanud öelda, et see oli nagu, sul pigem oli kogu aeg mõtlema, ma ei tohi alt vedama, ma pean siin panema täiega, ma pean tõestama, et ma väärin seda aine. Aga kas sa täna ka veel mõtled niimoodi, et noh, nagu tol hetkel isegi, kui sa seal täitsa tipus olid, et saaks paremini, ja sa täna karjääril tagasi mõtled, siis kuidagi kuskilt mõtled, et noh, sealt oleks võinud, äkki oleks niimoodi olnud või tegelikult ikkagi nagu noh, kõrvaltvaatajana arvan, et võiks nagu rahul olla karjääriga küll, et kas täna nagu see rahulolu on olemas või ikkagi midagi kripeldab? Ei no selles mõttes on nagu rahulolu olemas ja, et ma arvan, ma ei ole suuri võite võitnud või karikaid, aga et ma saan nagu sirge seljaga nagu peeglisse vaadata ja ma arvan, see ongi minule kui Mart Poomil nagu suurim saavutus, et ma andsin endast kõik, ja kas me täna rääksime ka palju vigastust, ma nagu tegin endast kõik, et neist välja tulla, võimalik kiiresti, et see, mida muuta, ma ei oleks pidanud mängima Iron Maideni vastu või nagu võib-olla see esimene põlvetraumagi öelda, et mitte kiirustama või olla nii kärsitu, et ei, aga mul tahtsin nagu lahendust, ma otsisin lahendust, et Tavi Temmis on Eestis ära, aga võib-olla tagant järgi, aga ma ei saa nagu selles suhtes küll mul nagu et ma võib-olla tegin nagu kuna ei olnud know-how'd või tegin nagu liiast või tegin malesi harjutusi või midagi liiga palju ei aidanud et liiga palju võib-olla mingit asju midagi ja et aga selles suhtes nagu ei ole mingi kahetsusi, et mul oligi väga huvitav selles mõttes, et kas või juba mõelda oma karjäärile, mis ajastul, et poliitiliselt kui ka kas või mõtleme jalgpallireeglite kohta, et 1991, kui tuli see backpass rule või tagasisöödu muudatus, et sa ei võinud enam kätte võtta, see oli väga suur väljakutse mulle, et jalamäng või olnud mul karjääri lõpuni mu tugevaim külg, aga ma pidin ümber õppima, pidin tohutult vanemana seal ka Inglismaal harjutama nõrgema jalaga mängimist, tol ajal Inglismaal löödigi tavaliselt pikaks need pallid, aga see nõudis nii palju jällegi lisatööd, energiat, keskendumist ja asja, et juba ma saaks ju mõelda nüüd, et oleks teadnud, et tuleb muudatus, noorena oleks tahtnud rohkem jalaga mängida või väljakul mängida, aga see on nagu mõttetu, see ei sõltub minust, et seal jällegi olid huvitavad nagu see ajastu ja kõik, mis muudatus sa pidid kohanema, sa pead kohanema ja tulema välja vigastusest, et reeglimuudatused, see poliitiline olukord, sa ei saa umbes, oled Nõukogude Liidus, järsku saab Eesti vabaks, sul on kõik teed lahti, see Eesti koondis hakkab jälle mängima mänge, et sellepärast nagu ma olen küll nagu oma karjääriga rahul ja ma tean, et ma tegin ise kõik endast oleneva, et olla võimalikult parim versioon iseendast. Meil sinna aeg juba niimoodi tiksub, väga põnev rääkida, aga proovime siis kuskilt otsast hakata ka lõpu poole minema ja võib-olla alustada seda lõppu on sellest, et kui raske sul üldse karjääri lõpetada oli see otsus ära teha, et kas see oligi kuidagi planeeritud või see pigem oli nagu olukorrast, et keha ka ikkagi pärast kõike seda juba andis tugevamalt mõista, et tõmba hoog maha ja sul on tegelikult ju veel kõvasti aastaid ees. Jah, et kui me rääkisime sellest viimast suurest vigast õlavigastust, see oli siis viimane Inglismaa klubi oli Watford, ma mängisin, kui ma nüüd õieti mäletan, see vigastus juhtus oktoober 2008 ja siis teatavasti Inglismaa hooaeg lõpeb kuskil mai lõpus, ma saingi juba aprill vist, oli ka kuskil 6 kuud läks kokku ja mul oli leping suvel lõppemas Watfordiga ja siis juba, kuigi ma võitlesin tagasi ennast, ütleme, ma ei saanud küll mängima, aga ma tulingi juba, tegin väljakul trenni, kõik oli nagu tagasi täiskoormusega, siis öeldi, et me ei pikendu su lepingut,
ja siis ma ütlesingi, et käisin nagu uuesti selle õlaspetsialist, ütles, et nagu kuule väga tubli olnud, et mis on nagu sellest nii kiiri, sisuliselt nagu miinimumajaga oligi vist 6 kuud või tagasi tulnud, et sa võid, ma ei saa sul keelata mängimist, aga jah, et võib olla väike risk, kui täpselt samasugune vigastus juhtub, või see kukkumine, aga see mingi tõenäosus on, aga mitte väga suur, et ma nagu tegelikult ütlesingi või mainisin ennem, et mõtlesin, mida teha, et ma ei tahtnud nagu perega jälle hakata kolima, ma olin 37 saanud, mõtlesin, perega oli meil plaan niikuinii võib-olla aasta pärast tagasi Eestisse kolida, kuna Markusel ja Andresel vanemate poistel oli see koolivahetus ees ja Andres sai siis, oleks saanud 7, mis oleks Eestisse koolimineku siis aeg, Inglismaal minnakse 5 aasta teatavasti kooli. Ja siis tuli, mida teha, et kas hakata, et seal juba rääkisin agendiga, mingi huvi oli juba seal, et oli ka vist Championship ja League One klubidest, aga nagu ei tahtnud jällegi nagu kolida, siis järsku tuligi kõne siis Arsenali väravatitreener Jerry Paytonilt, kellega käem oli olnud siis ka ise 2 aastat, et temal oli puusaga probleemid, et otsis endale nagu abilist, ja siis ma mõtlesingi, et okei, ma võin ju veel mängida, aga kui me oleme juba perega põhimõtteliselt otsustasime, et aasta pärast tahaks aega Eestisse minna, et nagu just laste ja pere mõttes oleks õige aeg, et võib-olla on nagu mul ka parem nüüd lõpetada, veel olen terve, põhimõtteliselt uuesti võidanud ennast terveks või saanud terveks ja siis keskenduda treeneri paberite õppimisel või tegemisele ja siis, et saan juba ka head esimest kogemust nagu heas ikkagi suurklubis Arsenal, et ja see oli täpselt Watfordi ja Arsenali treeningväljakud on üksteise kõrval ja ma elasin seal ju väga lähedal, et siis ma otsustasingi, et okei, et aitab ja siis oligi suvel siis 2009 oli see lahkumismäng siin A. Le Coq Arenal Portugali vastu ja siis olin 1 aasta veel Arsenalis siis abivärati treener ja tegin oma UEFA siis või treeneri paberid esimesed Inglismaa jalkaliidu juures ära, aga nüüd kas ta oli kerge või raske otsus, ma ütlen kerge võib-olla selles mõttes, et ma olin õnnelik, et mul oli kohe nagu ütleme tegevust ja samal erialal või siis ikkagi, mis mulle väga meeldis, ma arvastan ikkagi võib öelda tippklubis ja kuigi sissetulek oli väga-väga väike, aga ma ütlesin, et see on mul eneseharimine tuleviku mõistes ja suures plaanis on see kasulikum nüüd lõpetada, aga loomulikult, kui sa oled ma olin vist 14 aastat kokku nii kaua Inglismaal mänginud ja karjäär nii kaua mänginud, siis nagu sellest rutiinist, oma mängija rutiinist, isegi kui sa oled vigastatud väljatulek, ja tõesti mõtled, nüüd ongi lõpp ja nüüd ma olen treener, see ei loe, mis ma ise tegin või mis mulle meeldis või mis mulle sobis või mis asi, et nüüd sa oled, ongi kõik. Et sa ei ole seal enam tuhanded fännide ees ja seal melus ja seal, et see on teistsugune nagu see pinge või adrenaliin, et eks loomulikult oli ka mul unetuid öid ja ikka mõtled, kas see oli nüüd õige otsus või kas ma äkki oleks pidanud veel panema või tead, hambad risti pingutama ja nagu, ongi see harjumine uue keskkonnaga ja et sa ei lähe enam mängijate ma olin olnud ju Arsenalis mängijate riietusum, nüüd läksid riietusid seal treenerite riietusumis juba, et nagu juba see väiksed nüansid, aga ma arvan, aitaski, ma kohe sel ajal Tarmo Rüütli palus ka, et ma hakkaks kohe Eesti koondise väravat treeneriks, et see kuidagi see rutiin muutus, samas ta nagu ikkagi oli ka rutiin, aga vähemalt see aasta seal Inglismaal, aga jah, et ta nagu aitas mulle, et mul ei tundsid, et sind nagu ikkagi väärtustatakse juba see, et ma sain Eesti koondises olla, läbi Eesti koondise sain ka olla nagu ikkagi seotud tippjalgpalliga, siiamaani olen saanud, ma olen väga tänulik selle eest ja selle kogemuse eest, et see mulle kindlasti aitas kaasa, et aga ma usun, et kui sa oled kaua olnud tippsportlane, ühelgi ei ole see nii kerge, et lõpetada ja ma ei ole ka selline tüüp, ma suudan lihtsalt niisama istuda, ma tahan midagi teha, olla vajalik, kedagi aidata, olla nagu jah, et sul on väärtus, ma nagu kuhugi kuuluda, nagu me kõik tahame. Aga sa mainisid ka, et mängijana ikkagi seal 10 000 ees, see adrenaliin on ju meeletu, et mingis mõttes minu meelest see profisportlane olemine
ja heal tasemel on natukene nagu mingi narkootikum, tead, ja kui seda ühel hetkel enam ei ole, et ma ei tea, kas see treeneri töö või see amet, mis sa täna nagu teed, kas sa sealt mingit samasugust adrenaliini või sa lihtsalt oledki leppinud sellega, et päris seda tunnet enam nagu kunagi, kas või seda sama peaga värav löömist, nagu seda ei tunne, et aga väiksed võidud ja rõõmud on ka ikkagi midagi väärt. Jaa, sama kindlasti ei saa, et ja ei ole ja see ongi loomulik, aga loomulikult sa oled ikkagi suure meeskonna liige, siis on sul väike meeskond, see treenerite tiim, kui sa suudad olla kasulik ja koos võita, loomulikult see on ka selline jagatud rõõm või on ikka suurem rõõm kui see üksi, et üksi vaikselt nokitsed, et see on teised emotsioonid, aga loomulikult need emotsioonid ei ole sellised niivõrd suured või võimsad, kui sa oled seal nagu ise seal üks nendest gladiaatoritest ja seal mängijates seal väljakul on ju, et jah, aga selle veel, ma mäletan ka tegelikult, ma selle tahan lõpetamisega seos, aga jällegi üks positiivne mõtlesin, et kui ma tegin selle otsuse ära, ma olin ju väga järjepidev ja korralik treening päeviku pidaja, siis see oli küll kergelt, kõik, ma ei kirjutanud ühtegi rida sinna, kõik, ja siis ma tundsin ka seda kergendust, võib-olla mõnes mõttes mis oli kergendus, ma ei pea enam iga päev ennast nii tõestama, ma olen juba teinud, see on läbi, see peatükk on läbi, nüüd on mul hakkab elus uus peatükk, see on nagu teistmoodi, ma ütlengi, et teistmoodi välja kutseda, aga ta kuidagi jah, mul ei tundunud enam see kuidagi selline nii palju ma ei oska öelda, energiaid sööv või ema sellist nagu täielikku sellist, ma ei oskagi öelda, powerit iga päev selle tõestamist sellist nõudev, et see oli nagu, mõnes mõttes oli ka väike kergendus. Et võid enda vastu ka nagu sõbralikum siis olla, et ega su treeningpäevikus ka see ikkagi ju enesekriitiline ka selgelt ja kui sa iga päev seda pead kirja panema, ega see lihtne ei ole, selles mõttes saan täitsa aru, kuidas see kergendus tulla võib. Aga tegelikult sa korra siin podcasti jooksul juba mainisid ka, aga saan õigesti aru, et sinu meelest on nagu vaimne treening, eriti täna, vähemalt sama tähtis kui füüsiline, sest võta meile tipud, füüsiliselt ju väga suuri vahesid ei ole, kõik jooksevad peaaegu sama kiiresti, löövad sama kõvasti, aga kui mänguks läheb, siis kõik ei ole nagu mängumehed. Ja minu jaoks see nagu näitabki, et tegelikult see just see mind fitness või selline asi, ütleme, on väga oluline ja peaks nagu päris tähtsas rollis igas, eriti nagu noorte spordiga tegelevas nagu organisatsioonis olema. Väga nõus, et Eestis kindlasti oleme ikkagi veel väga palju tööd selle valades teha, et kindlasti siin on nagu juba klubide ressursid ja alaliidud ja nii edasi, et aga jah, et ikkagi korralikes ka Inglismaa või välismaa akadeemiates on juba ka, ütleme, ongi noorte akadeemiates on juba psühholoogid ja nagu aitavad noorsportlasi, et tänapäeval lastel või noortel on teistsugused on ju pinged ja väljakutsed, et aga jah, ka neid peab võtma tõsiselt ja nendega tegelema, aga jah, 100% nõus, et ma arvan, päris tipus lõpuks loeb see vaimne tugevus, see vaimne kohalolek seal hetkes, see valmisolek ja need parimad, jah, neil on ka võib-olla see instinkt, aga see on ka ju tegelikult see, et neil on see fookus ja nii hea nad suudavad võib-olla murdosa sekund seda olukorda paremini lugeda või kuidagi tunnetada, mis nüüd järgneb või ma pean just sinna sammu tegema või keha sinna vahele panema või nüüd seda pall tuleb sinna, saad aru, et see on ka ikkagi, ma näen ka, et see on ju tegelikult läbi vaimsete treeningu või sellise valmisoleku ja kohaloleku tekkinud see tunnetus, et see on nõus, et 100% sa vaatad, nagu sa rääkisid, 100 meetri olümpiafinaali, kõik on suured lihasmassid ja kõik on väga kiired mehed. Okei, jah, Usain Bolt andekus on ka, aga lõpuks ta peab ka õigel ajal, kui see püstolipauk käima, minema 100% ja siis on see, ma usun, et ta, kui nähas tema kehakeelt ja see, et kuidas ta ka teab, et ta on maailma parim ja ta usub seda. Jaa. Ja nüüd ongi aeg võib-olla siis viimaseks, et sinu karjäär kahtlemata, aga pärast karjääri tegelikult tegevus, kogemust on kui palju. Ja mis sa ütleksid siis ühele noorele tippu pürgivale või tippust unistavale sportlasele, kes praegu, ma ei tea, mingi vigastuse või operatsiooni järgselt kodus istub ja tunneb, et
no ma ei tea, kõik vist on läbi, et kas üldse on mõtet, et kust otsast nagu sealt üles ronima hakata? No kõige tähtsam, et ära anna alla, ära kunagi alla, seda on kõige lihtsam nagu teha tegelikult ja langedagi sinna masendustsooni või ja siis, et hakata nagu ennast aletsema, et aga alla ei tohi anda, esimene ongi, ma ütlesin, et sa pead leidma usu, et sa tuled tagasi endasse, on ju. Sa pead seadma endale eesmärgi, on ju. Ja see kas või kõigepealt suur eesmärk ja siis väiksed eesmärk, iga päev ma pean tegema ääres need harjutused või need trenni, siis ma olen oma selle tänase päevaga võin olla rahul, tunne sellest rõõmu, sa oled teinud ära, mis ülesand järgmine päev on, võib-olla saad natuke rohkem teha või teed sama ja teed jälle ära. Ja sa siis vaikselt nagu proovidki neid eesmärke neid täita, aga ma arvan, see kõige tähtsam ongi, et väga kerge on nagu tegelikult alla anda ja mitte proovida, kui isegi kui ongi see esimene suur tagasilöök või vigastus või nagu öeldaksegi, et see usk mitte alla andmine, ma ei anna alla, ongi sisend, ma will be back nagu mina või ma tulen tagasi, ma saan sellest üle, see on sisekõne, väga tähtis, see positiivne sisekõne ja usk endasse, visualiseeri, kus sa oled juba tagasi spordiväljakule ja sa teed seda asja, mis sulle meeldib ja sa armastad. Ära karda rääkida oma muredest või probleemidest, ongi kui sul nagu see kipub masendus peale või et see progress on väga väike või sa ei näe, et ei lähe paremaks, siis ole julge, otsi abi, ära karda küsida abi, jaga lähedastega, oma parimate sõpradega või inimest, keda sa usaldad, sul on nagu hea kontakt, et sa pead olema ise ka avatud, otsi lahendusi nagu ja et ma arvan, see on minu soovitus, nagu, mida ma saan nagu tagasi mõeldes oma karjäärile, kus oli tõesti nagu liiga palju vigastasi või neid operatsioone või raskeid hetkeid. Ja ma tulin välja, ma arvan, siis suudad sina ka nagu. No suurepärane, väga head mõtted. Minul oli igatahes väga põnevad 1,5 tundi siin. Usun, et võiks olla väga hea kuulamine ka kõigile nii noortele kui vanematele, sportlastele kui fännidele. Tänan sind väga, Mart, et tulid. Soovin sulle jõudu töös ja õnne isiklikus elus. Aitäh! Aitäh!